Penres Balincam dan Bamedan Layang-Layang Darek, Kanagarian Balai Gurah Ampek Agam, kali ini menjadi pilihan tempat perlombaan layang-layang pacu setelah lokasi Induriang Kapau yang sukses menggelar pertandingan lomba balincam dan bamedan. Di minggu pertama perlombaan ini, peserta lomba didominasi dari luar wilayah Agam, khususnya peserta lomba yang berasal dari wilayah Payakumbuh. Arena perlombaan ini diadakan di lokasi lapangan bola, Nagari Balai Gurah, Ampek Angkek Canduang Agam, sehingga para pemain bisa lebih leluasa untuk bermain. Lapangan bola Balai Gurah bisa menampung untuk berlomba lebih kurang dari 100 layang-layang, karena lapangan ini lumayan panjang, dengan lebarnya yang cukup luas. Untuk kondisi angin di wilayah ini sangat baik, hembusan angin untuk di lokasi ini termasuk dalam kategori angin sedang pada jam 4 sampai pukul 5. Dan pada waktu jam 5 sampai jam 6, angin mulai berkurang dengan kategori angin sedang ke bawah, atau dengan istilah para pemain layang-layang lebih dikenal dengan sarinam barangin. Untuk aturan permainan layang-layang pacu, pada umumnya rata-rata sama persis, baik dari penilaian dewan juri, atap atau baju dari layang-layang wajib berwarna, mempunyai PO atau logo yang jelas, memiliki ekor dengan panjang minimal 3 meter, dan juga tidak dibolehkan menggunakan benang kaca. Dan baju layang-layang dari bahan plastik berwarna. Untuk ketentuan start menaikkan layang-layang saat di anjungan, para pemain tidak dibolehkan bermain curang atau menarik lebih awal layang-layang ke atas sebelum peluit dari MC berbunyi. Bagi peserta yang tidak mematuhi aturan dan ketentuan di saat bermain, peserta bisa didiskualifikasi layang-layangnya dengan tidak dinilai oleh dewan juri, walaupun layang-layangnya pada posisi juara. Untuk dunsanak semuanya, jangan lupa like dan subscribe video ini, tinggalkan komentar, agar kami bisa memberikan yang terbaik untuk semuanya, dan juga agar channel ini bisa berkembang dan menjadi hiburan untuk pengisi waktu luang kita semua. Selamat menonton. Kito salasai-salasaian saluruah rumah, Mak. Lah ado aba-aba dari tukang kawin ko, anu ni, Mamak. Naiak ka ateh tu. Naiak ka ateh. Ah, itu caliak layang tu nan di ateh tu. Ah, itu kanai tes tadi tu, yo. 25. 20. 15. 10. Kampuang lah ka tangah, Mamak. Kampuang lah ka tangah. Limo. Awak mulo maituang, Mamak. Satu, duo, tigo, ampek. tujuah, lapan, sambilan, 10. Ah, iyolah, salasai lah, rekam. Ah, bisuak lah. Apo? Iyo. Habih. Balik preman. Udah kalua TV tu, ko? Iyo, lai, Pak. Ah, itu kan itu, kita lihat nelayan malam muka dete tu. Asal jauah ni tukang kawin tu. Aku surang malari-lari dulu, Cik. Ko yang manyisi ko, ambiak ko inyo, Dek. Ah, balak tigo ko, ko di sampiang kini. Anu ni, Mamak, tukang kawin anu mangkek tangan lai. Sia naiak ka tujuah gitu. Anu ni, anu ni, aku tunggu. Tangan sampurna tu kata. Putiah sakali. Ah, tiak. Ayo, ko yo, maaf, maaf, kito ndak bisa main jenguk awak. Jenguk tu nampak dua rawan bana, yo. 15. 10. Asuahlah ka tangah, Mamak. Layang katir ka tangan malang. Limo. Kito mulo baituang, Mamak. Satu. Duo. Tigo. Ampek. Limo. Anam. Tujuah. Lapan. Sambilan. 10.